Monika, mina olen alles poisike sinu kogemuste kõrval, et milline on sinu pagas, milline on sinu teadmised reisimisest ja Estraveli töökogemus? Kas sul on endiselt veel siin Estravelis ka väljakutseid? Turismimaastikul on alati väljakutseid ja Estravelis mulle väga meeldib. Ma olen väga rahul, siin on väga tugev meeskond, alati selja taga, siin on alati kellegi käest midagi küsida. Mul on minu väga head pikaajalised kliendid, kes panevad alati silma särama ja samamoodi kolleegid, kelle pärast on hea meil tööle tulla. Monika, kuidas sina tead, kuhu kliente saata? Millisesse hotelli, millisesse kuurortisse, millise reisiga, mis ajal? Mulle meeldib hästi kliendile helistada ja rääkida kliendiga, et saada see esmane info kätte. Minu kliendid on väga pikaajalised kliendid ja ma tunnen neid juba päris hästi, sest nemad usaldavad mind ja nad ütlevad mulle, et me läheme sinna, kuhu sina ütled, et me läheme. Uute klientide puhul, keda ma väga hästi ei tunne, siis ma lihtsalt räägin ja küsin küsimusi. Et mis on ja siis soovitan kindlasti, et kui näiteks inimene on pikka kasvu, siis ma soovitan võtta laia jalavahet lennukis. Kui on pikem lend, kindlasti toidud ära tellida, teha lastega check-inid ära lennukile minnes. Ja kui on juba kaks last, siis kindlasti mitte majutada standardtoas, vaid ikkagi valida peretoa kasuks. Ja kui on liinilendudega, et valida ikkagi mugavad lennud. Sinuga vist on hästi hea reisida, sa vist oled ise hästi palju igal pool ringi käinud ja sul on kõik sihtkohad teada. Olen palju reisinud, mis puudutab just puhkuse sihtkohti ja enamus hotelle ka näinud, aga eesootaval suvel on väga palju uusi põnevaid sihtkohti, mida kindlasti ka mina tahan ise avastama minna nii tööalaselt kui puhkuseks. Aga meil ongi võimalus käia ka agendireisidel aastas mitu korda, et kus sa käidki vaatamas hotelli, tutvud sihtkohaga ja siis, et paremini soovitada kliendile kõike. Tulin just Grand Canarialt, kus vaatasime nädalaga hotelle, tutvusime saarega ja puhkusele lähen nüüd detsembri alguses kohe Naapolisse linnareisile. Aga Egiptus? No sinna, seal käime päikest võtmas, nagu kõik teavad. Mitu korda oled sa käinud Egiptuses? Egiptuses ma olen vähemalt 18 korda käinud. Kas Sharm el-Sheikh või Hurghada, kui sa peaksid praegu valima paketi? Hurghada. Miks? Sest seal on uuemad ja ilusamad hotellid. Egiptusesse ma lähen täna puhkama ja päikest võtma. Ja head sõbrad kaasa ja on väga mõnus. Aga järgmisel suvel kuhu lähed siis? Kindlasti tahan ära käia Montenegros ja ilmselt ka jälle Itaalia. Kõik teed viivad Rooma. Just!